Apa B1? Cang B1. Jadi cang Prabowo. Si Anies Prabowo janggal. Coba gaya. Saya menang dong. Adi cara ngiderang caru, adi. Makasih ring sekaa gong Sanggar Kaplug Jaya Abadi. Né luungné mapalu, dadi jak makaplug ajak dua-dua komunitas sedang dari besik kan luar biasa. Ring Mas Bro tengo, Dewel tengo gitu ya, luar biasa. Anak pun sepertinya setengah-setengah ini. Manusia setengah, kingkong tengo. Tapi suksma, pungli titiang ring Batu Aji luar biasa, titiang polih galah ngayah di panyinemban Ida Betara. Aget sing ngintipa kén Betarané. Kenapi Betara Dalem sampun masinem. Betara niki sampun masinem. Jani hari ini maan ngibur krama, astungkara yadnya sampun mamagi antar. Kadén calonarang né, Ji. Sama anus gini cara babi guling kali. Tapi sekan gumi ini gumi sugih. Ngidang mayadnya luar biasa, ngelah LPD kanti sing ngenah cét kuninén terus saru tuh. Mungkin hidup LPD itu. Kalau sing alih tuh. Tidak nak ngundi nyak terus alih, mungkin sing alih anggon karya ngidang. Yang mengelah masih LPD jumah astungkara sampun menék kelas dadi bangkrut. Tapi dini LPD ini luar biasa sukses tuh, ngidang ngaé rat. Jumah jang LPD ngaé rat, hadiahné kambing. Semengan bangka dadi saté jak gulé. Tapi yang ngomongang mayadnya sing ada ngalahang semeton titiang ring Gianyar. Mayadnya nika semangatnya luar biasa, serius, uleng pikayun, baktiné patuh, lén jak jumah jani, yén makarya nika tenga-tenga. Tenga mayadnya, tenga ngumi. Makanya yang kurenan tiangé mayadnya ke pura nika, wah, mapakaian nika tuh orang kalah, Ibu. Mulai kurenan tiangé yén ada ngentek linggih di pura puseh, nak lebih gedé ngentek sebengé. Di jumah tiangé, wah, ini brokat Prancis, songket Jembrana. Wah. Ini misi pekir nika kan kanggo né putih kéné perak. Kuala yén ajak mabakti, peh, ajak mabakti siaran langsung di TikTok kéné, si geleng-geleng nasi. Pang tawang mabakti puan mendet di pura gunanya Ibu, mara beliang jang HP, HP Pro Max. 15 juta meli HP, tapi tiang sakit nasi ngamah paramek kanggoang. Mulai meliang HP kéné, peh, memendet siaran langsung. Eh, di TikTok, "Hai guys, memendet ya. Ayo, ayo dong, tap-tap layarnya, tap-tap layarnya." Kita sambil goyang-goyang kéné. Né besing noda dupané dija, nas timpalné bekucak dupa. Mekudus sanggul pisaguna. Maka nak kéweh yang ngajak juni. Jamané jani yang penting iraga tetep di Bali, pamekas olih tiang wénten ring Batu Aji. Niki sareng sami nyidang mayadnya astungkara labda karya, papat yadnyané sampun sukses ring Batu Aji. Asiki pemilihan presiden, wakil presiden sukses. Pemilihan DPR sukses. Nomor 2, Galungan sukses. Nomor telu, Kuningan rangkap Nyepi sukses. Jani karya agung sukses luar biasa. Nah, di Bali nika, nah, kalau yén orang nak Bali lacur, sing ada nak Bali lacur, biar suud Covid nyidang mayadnya. Maka nak Bali nika sing ada nak Bali tiwas, nak Bali nika lacur ulian mipit. Jumah jangé biasa nak mipit, ngaben masal biasa jumah jangé. Ngaben masal sing mayah to. Sing mayah ngaben masal jumah. Tapi maceki 3 juta kalah. Ngabenang nanangé midit. Oh, kéto guminé jani, tapi raga hidup di Bali niki pang seimbang, pang seimbang antara spiritual dengan duniawi, mangda patuh, ngibur mangda polih, ngastiti bakti mangda polih, dumadak dumadik Ida Betara macingak matodia majebos mendem bagia pula kerti, nuek bagia pula kerti, pang saja matuek bagiané, pang saja mula kerti, gumanti jagat Batu Aji sida landuh rahayu. Yén suba dini guminé landuh, mani odalan di Pura Dalem, yén mai raga alih, he. Tapi sida magamel. Duit di diang. Ya, ibu nganten to. Ya. Ya. Tingalin nganten sih kita kremasi kan. Ini bos yang ini ki uli pidan, nu berag jadi nu berag masih. Kita deh, buat kubanan, buat itu. Susul di Pura Desa, yang kita buat rambutnya lantang, break ini. Nyak to berag-berag mau pasangan tukang kendang. Wih, ini putih nih, Milo. Pun gua katik. Nah, niki yang kenakan, punduhang ibu ya dua ngoyong nih. Niki pemain keyboard yang ini, niki asli uling Banyuwangi. Niki nak Jawa niki, tapi Hindu Nusantara niki, Hindu Jawa. Niki saking Banyuwangi, namanya Mas Wiwit Setiawan. Ngoyong di Ketewel dumun, anak buah Pak Sembel. Nah, niki namanya Wiwit Setiawan, asli Hindu Banyuwangi. Tapi sekarang statusnya Karangasem, duda. Ampun duda niki. Lah, panak ukud, ampun SMA kelas 2. Mangkin sekolah di Ubung niki, ilmu sukses niki, kos-kosan madué di Sidakarya. Ruko madué, utang madué, cerita yang patuh. Kurnan sing madué, tapi sayang, yén wénten semeton titiang ané cocok, lurus niki, niki barangnya memang lama tapi masih bagus. Tapi kang ya niki nak Jawa ampun panglima masunat, bawa dué. Sing promosiané ci masih pang payu to. Amoné gitu. Pada buka jak kurang cuma nih, hah? Pintil gitu. Langsung kurang ci ngomong, "Aduh, kal kéné, ha." Muncutlah. Barang hilang. Bedik sing isi. Gua pasti lacur nih. Tapi seken nih, yén ngerasa hidup di Bali niki nak luar biasa. Luar biasanya kéngkén, iraga peberiak-peberiuk ngajak semeton, peberiak-peberiuk ngajak nyama, yadnya contohnya. Uling sing kén metakon karena yadnya bisa metakon. Uling sing kén tepuk karena yadnya bisa saling kecam. Uling sing kén berkabar karena yadnya sai raga nyidang moto. Itulah hebatnya yadnya yang ditangun oleh leluhur pidan. Mangkin raga nerusang, dumadak-dumadik ngelantur, mayadnya sampun puput, bin selai tiban, malih ngewangun. Kenapi? Perputaran generasi itu akan selalu terjadi setiap 25 tahun sampai 35 tahun sekali, harus terwujud. Niki bukan calon-calon bendesa benjang. Ya pasti itu, pasti. Pasti. Nih, nih paling sekawan ini sopir tuh. Mula gitu. Karena napi, mangkin Ida Dané sareng sami mayadnya sareng panglingsir, alit-alit niki menyaksikan. Bin 25 tiban, bin 25 tiban, kanti bin 30 tiban, alit-alit niki berada di prajuru, iraga dari dadong-dadong cuma. Antara mangkian jak singa, bo sekawan. Ini apa? Nang ujang di pulau. Coba aja bin 35 tiban gitu. Nak mayadnya nih. Oh, tunasang dadong tirta. Oh, tirta pengentas gitu. Makanya jani raga tuh ngawak-ngawak kayak anak cenik, selesai gitu, kunan jani gitu. Bu, Bu, apa itu, Bu? Oh, nak kéné ngenteg linggih. Kenapa isi ngenteg linggih? Petel kan gitu. Mani raga betua gitu, Bu. Dija tongos obat mémék. Petel gitu. Makanya hati-hati. Jangan kita memberikan energi yang negatif kepada generasi kita pada saat karya, karena energi itu akan tertanam dan akan muncul 35 tahun lagi. Inilah energi yang positif. Makala ada mendem bagia pula kerti, ngaé panyegjeg, pang nyak jegjeg, nglinggihang sanggar agung, mendak Ida Betara ring kayangan jagat, gumanti luung ring akasa, luung ring pertiwi, sida manunggil pertiwi kelawan ring akasa, menjadilah sebuah kehidupan. Pang nyak idup, pang nyak unjuk. Makala yén to satuang lantang né tiang lah nyama, tompél di lakon, bel, di muka kotak isiné. Kamu ketawa. Seduh. Ya, nang aja malu cangé nongosin. Lawar mumpun. Sorry, nama limang bungkus gitu. John. John, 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 John. Bapak, berapa tabelnya sekarang? Ih, megama nanti bungut balik. Awas pilih. Ragu-ragu aja ngedik dulu. Sekarang, itu bocor Pak Oles, aja oles-oles, Pak. Nih kan beli. Boleh jang sekarang. Karena di gunung. Amah, ya, amah. Naku. Naku, tinggal sana sih. Wah, Bang Jegog tuh bisa ngetok mik, beci. Bang, mana orang bungut cepenyah. Masalahnya bungut benyah. Kenapa pang maan orang bungut benyah? Ini gitu. Pang kuda ngebuk pelih. Oh, bener. Boleh latihan balik BR. Nah, kita tapi suksma nih. Di dia nih. Ngoyong malu jak moné liur nyén lah tunang. Duit tengah, duit. Eh, cok, udah ngaku-ngaku, cok. Duit tengah, duit tengah. Oh, duit tengah ini. Duit tengah. Ada kas, kas seko. Tahu, cok, bungut. Ya, cuma aja kita ada jalan tunang nih. Sana ngaku duit tengah. Kas seko artinya. Gede, gede. Maka luar biasa niki suksma. Om Swastiastu. Hebat nih Batu Aji. Yé. Batu Aji luar biasa, coy. Dengan berbagai macam coba oleh pinang bén pura dalem buung, bén ini buung. Ruas kat Covid itu. Tapi jani ngidang mayadnya kéné kanti tentang penyinap. Apa yang terjadi? Karena bakti ring linggih Ida Betara luar biasa. Tapi hebat bumi Batu yang. Ini hebat nih. Di Pura Dalem beda mau pedudusan kan. Bukan api gede. Eh, gila mau bangsa. Pura Dalem dia buan. Oh, jadi Pura Puseh ajak Pura Désa kok dia pindah ke Karangasem. Ke Karangasem ya? Asah. Nah, mending. Macam-macam sih. Eh, ini sih awak. Bumi Batubulan kami nih terdiri dari dua desa, Batu Aji dan Batu Biang. Itu macam-macam. Mun pindah. Macam-macam yuk ini. Apa? Bagi cuma ojek. Apa nyaman sih di sini masih ngidih ongkos. Yén cang dadi warga Batubulan Kangin ngayah ke Batu Aji juari sih bener bisa cang nyumbang. Tapi ci yén naik cang bayar tetep. Cang adep ci. Dek kéto mesin tong ada ring cang ngayah tetep cang ngayah main ke Aji. Karena ini nah luar biasa nih, Batu Aji persatuan. Biar aja bedik orang tapi persatuan luar biasa. Tapi hebat Batubulan Kangin ini. Inggih. Linggah bumi ini. Mula linggah, mula. Malah bumi linggah tuh. Gila deh ya. Bos yang pura tuh. Hei. Ada yang pura bumi linggah. Men mangku mulusno pada mangkon tadi. Apa mau pecah? Mau pecah? Bau. Mana ngomong gitu? Sing gitu. Gitu cuma macam-macam dadong oleh Batu Aji. Oh, bener, cara batu potongannya. Jadi sing awal-awal sugra sesuun ini nak peragaan batu, atau Oh, gitu. Batu Aji terkenal dengan tari tambang ini, lewat tari tambang, kados, muti sing ngidang ngedang sih. Ini Batu Aji, coy. Juara kecamatan ini. Hah? Juara ke, itu di nomor sound system tuh, soblok tuh. Beli ke digrek sing nganten, ya. Tuh, Bang Cilemis, bulu tangkis. Bungut ci béngor, banau. Itu macam-macam. Dini seniman liu. Ada seniman yang demen mabakti. Nyén. Sembah. Ada demen, seniman demen maundi. Nyén. Lotro. Lotro. Siapa anak? Siapa anak nih? Tahu? Oh, lotro ada. Oh, lotro ada Edi. Edi. Oh, ada dini nak Mekasau. Nyén. Seniman cok. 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 Oh, cok. Nih, nih. Seniman. Seniman, iya, ini macam-macam. Seniman. Nih, kudu break ke digrek nih. Kudu juara kan? Tadi kenapa? Juara pertama. Pertama. Nih, pernah gitu, nih. Karena sih ngawang-ngawang, ada bumi cenik, ada cinta, nah, ini. Eh, dini itu luar biasa, persatuan luar biasa. Tapi jani ngayah dini di pura. Dini, makanya jani, ini pura pusat, ini adalah sebuah, gitu. Tapi jadi dini ngayah, oh. Ngayah dini pura pusat, jadi ngayah ini di Batu Yang. Ngayah ini di Griya Sukawati, di Puri Sukawati, konyak jedong nih. Iya, jam majenung nang. Benyah di ngecang gong anak-anak kono manjus, man. Kono megarang. Iya. Karena kita lah kayak luar biasa. Tinggi tidak macam-macam. Berarti itu kene merajan Ida, Wati. Banjar Ida nih. Ini Betara ini. Betara ini lunga biasanya ke penatas ke pantai. Berarti penatas ini mana tuh? Oh, itu tuh bungut sih. Mana? Bukan nemu kamu di Indomaret ya, bocang keramo liu. Pas ya nemu belanja tuh. Apa nih, Pak? Yang misu-misu lagi. Sing kéto, padahal kéto hebat. Ada masalah ini barang ini nanti ke polsek kuat. Lah mau kena apa? Makanya secara nih, anu Sukawati. Sejarah. Sejarah Sukawati, tapi secara teritorial Batubulan ini. Batubulan Kangin. Batubulan, yén pidan nih adané Batubulan nih. Oh. Padahal keseluruhan Batubulan adalah ada Baturiang, Baturaji, Batursasih, Baturbulan pidan. Setelah pemekaran dadi Batubulan Kangin. Wah, seken beneh berarti kerta désa kéné. Dua gerakan. Énggal kamu diksa ciku. Beku misi ci. Bedét pungut ci kecunya lah dong, ya. Dadong ci mau mati. Yé, biar mati, nu puas, eh. Sifatnya nyeblok. Sombong, ya. Dia ci macam-macam. Angkala kéto, angkala dini luwih-luwih. Ngomong bebat bakal subuh orang ini subuh ditu melinggih. Oh, jelas, cucu melinggih itu kan pipis ini. Sing, ada perang. Ida Betara. Pengadegané batu. Batu? Iya, makanya. Tapi menyamo ya, Cong. Tadi gitu. Batu Aji, Batu Yang. Batu Yang, Batu Aji, Batu Bulan, Batu Sasih. Sasih. Angkala ada Kelandis. Batu Belik. Ada di madan Kayu Mas. Kayu Mas. Ada kemudian di madan Sakenan, ada Jimbaran, Jimbaran baru ngau-ngau, ada Batu Belik, Batu Bolong, Sarwa Batu. Batu Tampih, Batu Tapih, Batu Lantang. Batu Ngadeg. Batu Ngadeg, cang, Batu Ngadeg. Tahu nggak sih, Batu? Mana terakhir Batu Ginjal. Batu Ngonyol. Berarti gitu pemargin leluhur. Eh, maka dini nah luar biasa ada awak ke ngomong nak wikan-wikan liu dini. Yé, angkala do cang-cang dan bani sing jambah aja bumi Batu Aji yo. Angkala dini biar orang ci atep bumi ca désa aja atep jadi satu wilayah dinas. Munyi itu belian. Masa? Iya, iya, tahu gitu. Yang ini sih. Iya. Ya tuh. Lelawan ini, oh. Oh, gitu. Belian. Makanya gitu, hebatnya budaya itu terjaga dengan baik, Bang Wagi. Oh. Makanya itu macam-macam nih, kalau menciri, nah, ini makarya, ngangon, kene pikir. Ya, cuma jangan biar sama karya, ngangon sesat gitu. Tadi bisa gitu? Simbol puruk. Ini maksudnya. Tinggal ngayah tuh. Cuma ngayah, sanja ngayah, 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 puruk, sesat. Ini sih, mulia jadi ini, atau senang kenyal loh. Pak Kuda ada balé-balé, ci terakhir, jangan, padahal ci paman, ci ninggal. Ulian ci sing ninggal, wéh, tuh. Kéto nah dini sayang tuh wajib dalem, oh. Lah, kodong mas ada gaé depan mau ninggal gitu. Dalem ya, mangku di Batu Yang kapah man jalan. Bang, ninggal kapah-kapah. Pura ini masih kebongkar tuh. Kayaknya kan itu jangan ninggal. Iya. Di pura Batu Yang tuh. Iya. Pura ini baru nih kalau berdiri, akan berdiri tuh. Tahu. Saya tahu. Nah, pasang, pasang. Tuh mikir, tuh mikir biaya. Bang, bendahara mikir tuh. Oh, itu lebih. No, kamu tuh udah. Oke, tua. Bang, mana ya? Makanya kita ada awal bani ngomong kéné, nah, ngomong kéné, nah, sayang ya kurang tuh, Haji. Ini lanang-lanang mau jujur gitu. Oh, apa ngarah apa? Pak, ini isian ini dong, dia suap remote nih. Dia punya isian suap ini. Apa tuh isian? Ini lah, anu. Kita. Oh, kéné itu dangsil, jadi paman balik. Oh, paman balik. Kalau lanang-lanang jujur di sisi, kita nak ngaji anak lu, ini kemaji. Makanya dini mengerti nak konsep paling madan seorang wanita. Di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Makanya istri-istri ini ujung ini, si jerenci, melah kurang besik, ngilah jelék na umar, ki. Sing tawang ci 50% dari rezeki ci kurang ci ngajaan. Ci ka jumah uyut, medem ke gian nyi. Kéné ke gian nyi, cara gaé besuk, wah, ci naik sing tawang ci, ané ngepel yo, né manting yo, né ngemang panak ci makan yo, né ngurus reraman ci yo, né banten yo. Konyang di lima gaé, itu udah lo tawang ci. Nah. Buat cang konyang kan manting yo, manting dua keluarga aja manting lo. Cang ke banjar, manting ke désa. Sing mungkin. Tadi sing. Ngerti bisa gitu? Kurang nyamuk kayak di laundry. No, manting. Asapnya. Apa baju kamu pantingnya? Kayak gitu. Dia lu, dia sih. Usak mémé, no apa mémé usak nih? Ya, boleh. Hah? Serak nyén. Sing. Oh. Sak. Coba gua. Serak, serak. So, so, so. Serak ganti lu. Cek, cek, cek. Cek, cek. Cek, cek. Cek, cek. Ini tangannya, tangannya, tangannya. Ingat laguku. Dua tengah tuh. Makasih, Gék. Tanganmu lembut sekali. Kalau cing orang kurenan jadi bocik itu. Lanjut menjadi nemu. Saya anak kurenan, saya anak ingat boya kurenan cuma. Iya sih, cara ci. Ini yang Kurenan ci sibuk, koyongan ci jumah ajak kasenggol, jeg tutuh. Ci kurenan ci encas, sing cara ci encas. Hei, yang ajak kurenan tuh di jalan, yang mau nih belanja, mau gue kasenggol, ya banyak biasa. Nih, Mak, habis mau belanja aja panamu. Oh, iya, cak. Apa di parkir, ngoyong? Daya ci. Mencik ini bener nih. Encang kasenggol kena mau gelut biasa. Dia dagang nih. Wah. Serius kan? Bukan pemutaran nyirimbit. Hah? Bukan balik nyirimbit sih, konen mana balik. Nanti mikir suwun pindah saya. Tawang sih. Boleh gitu? Lapisan gitu. Ngajak kurenan tuh di living world, di living world, di living. Cinyok kare di living world kan? Ci mana mang senggol batu bulan. Cak di living world jak kurenan magelut. Magelut? Wah. Romantis sih ini. Sayang, cinta. Mandi magelut? Itu lebang magenep beli. Sing ya kéto sayang, aluh dan aluh dewa ratu berat itu wangi. Angel encang yang bulan bani sing ya sangat tuh. Yén né sing mulian ban jumah né ada masalah. Kok cang. Ampura nggih semeton titiang kirim batu aji, tiang otang jelék tiang iki. Iya. Jumah cang mémé aja yang bulan cang pragat meyah kan ya. Masalah apa? Gara-gara ngatur canang, naning canang. Iya kan? Dia bang canang. Baik kan? Praktis gue jadi meli ceper. Cang mau meli ceper. Iya. Di peken. Mahal. Mau itu beli ceper bang udah. Di bengkel. Tadi kemana nih? Itu di bengkel batu yang kan melayani tinggi dan ceper murah. Murah. Sing ceper, sing ceper yang melengah. Mau beli kan ceper masalahnya sing itu. Pidan kan gumi Covid kan kurangnya sing lagaé. Tiap hari mengatur canang luwung. Tuh adané nitya karma puja. Sehari-hari. Meyaknya sehari-hari. Yang pidan menginsir yang mirip di Batu Aji pasti patuh gitu. Yang pidan ngatur canang kanggo adi lain-lain nih, Gen. Patuh kan dia? Di lain-lain nih, Gen, pidan ngatur canang. Jumah aja di lain. Di lain nih. Di lain, no? Hah? Jumah canang di Pelinggih. Jadi lainnya ada orang canangnya bisa belum canang. Maksudnya lelainan. Oh, lelainan. Ngatur canang di lelain nih. Oh, lain. Dah dari nih mitika karma puja. Apa ngawin na bila di lelain nih ngatur canang? Apa ngawin? Pang maan ngemolas lemeng. Maksudnya? Don pang maan makepitan. Bunga pang maan makepitan. Raga meyaknya pang sing berat. Bensin panak-panak aluh ngingetan. Tuh zaman bidan panak kéné takon mé. Nah, udah ada canang mé kéné, mau mémé né. Jeneng ci kajang klion, jadi nu ci kéné. Panos seban ci kiyo. Duh kéné, mula di mana mana, lain jadi. Kita udah bilang, aduh, ngingetan. Di jumah cang sih gitu. Ingat. Udah takon mé, udah ada canang di lain, saut mémé ya. Ingat. Adong-adong. Jangan apa atur. Makanya gitu, ngatur canang lain-lain kan. Angkala di lain ini kan ngatur canang pang maan mudah nama yangnya. Jadi tiap hari ngatur canang dadi. Dadi. Tapi pang sing cara mémé yang kurang tiangé. Apa masalah? Meyah kan, ngap, jadi kurang siapa megaé. Sing pang ngatur canang tiap hari, boring cang suwut ngatur canang tiap hari nih sing ngidang. Mesaut mau kurang cang. Wih, bapak nih nang. Ya tuh ngatur canang yang bilang bisa gaul. Tawar aku mau rezeki. Lah dia. Kalau tiap hari bukan ngatur canang, nyang sing ternyata yang mengatur canang itu yang gengsi. Ulian gengsi. Padahal agama sing ada nuntut pang tiap hari. Oh, iya. Akhirnya jadi mémé aja urina mé, mé ngatur canang nah, mé nah gitu. Mesaut mau mémé aja. Nah, lo. Sing gitu yang orang nah kalau nengke. Oke. Nah, cak doang gitu mesaut ini itu. Perang dunia ketiga apa jadi ini? Nih badan meyaknya mertau mertau wisio, wis langsung ngambul kurang jangan gitu. Gablak gitu. Oh, gitu. Kurenan ci nu gitu. Aduh, ya kurenan cang bedeng ngap pintu dadi korban. Yén kurenan cangé 14 tahun cang kurenan, kain sing ngablagang pintu. Berarti polos kurenan ci tau. Polos, aing pedé-pedé basang lah. Berarti sing ngablagang pintu nih. Umah sing misi pintu. Orden ya. Ini sing isi lagi orang. Men daripada sing ngontrak kan sing tawang ci. Nah, megaplang lu, blek, ada mémén cang ngamul saup canané wadah narik itu langsung majalan ke sana ini. Oh, mémén ci tuh. Iya, kadén ci. Kadén cang mak lampir ci. Eh, lengeh ci mémén coba umur 75, misi sakit asam urat. Bu kena salam surat. Apa? Kena sakit salam surat. Asam urat. Coba asam surat. Anjir, siapa? Asam urat, jadi ngatur mu canang di sanggah. Yén pidan ngatur canang, jadi melian ngap. Maksudnya? Yén pidan ngatur canang nganggo so, jadi ngatur canang nganggo mantra. Di jumahnya patuh. Nengken. Nganggo lima ngatur canang. Ini lima nih. Nganggo mantra. Oh, ini canang mana? Maksudnya nganggo lima ya kalau misi mantra. Yén pidan nganggo so, jadi nganggo mantra. Yén jani, kan? Yén mantra jadi gini, Om Tamo Lapa, coba cara guru paduka ya nama swaha gitu. Yén pidan? Yén pidan nganggo so, kenapa nganggo so? Kenapa? Karena aksara apa majalan maluan. Iya. Yé, angkala nak pidan yén ngerti tentang filosofi ngaturan, dan itu aya apa aksara apa majalan. Iya. Canang, kan kena cuma lu canang. Ya. So, canang apa jadi? Dupa. Dupa, dah api, aksarané A, betarané Brahma. Bisa aja. So, itu kemudian lagi. Ketis. Ketis, di ketis tuh, yé. Aksarané ada mana? Om, betarané Wisnu. Bisa aja. Bener kena ini kan? Ayam. Ayam sini angin, angin aksarané Ma, betarané Iswara, ang omang mau berjalan, angkala nunas kan. Tuh, betara. Oh, cara dajan omah cangé. Ingat. Pak Den cangé nak sing lakunan ya, Pak Den cangé mayadnya bisa pang 15 wai. Sing idang dia apa ngidang pang 15 sing idang mayadnya. Bisa sing nganggo canang. Ih, apa ngono? Rokok. Iki carane. Ngenjit rokokné apa? Sing mayadnya tuh. Ada sing mayadnya ngenjit rokok apa? Api. Betara Brahma ngadeg. Bu hidup iya apa? Kopi deh. Apa isinya? Puas. Betara Wisnu. Sedot jadi. Apa besu? Anus. Warnane putih. Ida Betara Iswara pada Brahma Wisnu Iswara 45 bungkus. Ya kau cak bungkus. Rokok. Makanya kita ngatur canang, angkala nganggo so. Sing ada beleh nang nganggo mantra, sing ada beleh nganggo so, cén dari jalan. Yang penting tulus kena ngaturan. Angkala mémén cang nganggo so, yén so mémén cang nak lén. Perci cara mémén ini kene beso. Tuh. Dia ngatur canang tande, dia ratu pakulun pakulun. Tuh. Coba, coba, cang di Betara. Ada barang. Tuh, paduka, dia ngatur canang tande, dia ratu pakulun pakulun. Tuh, paduka. Kengken dong. Minggu aja mémén ci ke merajan cang kelas itu ketahuan. Tuh. Di gigi sang orang tuh nih. Tuh, ya pas ngatur canang, jam mémén, jam besul, dia berkurang jam besul yang aman. Jangan dikurang. Mémén, jam berkurang. Misi pintu aja. Misi, mas, bersih. Tuh, paduka Betara canang tande, gereja ratu pakulun. Tuh, paduka Betara icén, kerayuan, panjang ratu paduka Betara. Ya pas di samping mémén, cak kurang, cak. Cak mau kipong, mau mémén, cak sereh. Sambil ngayap. Ngayap. Tuh, Pak. Sing nu kita saone. Engken. Berubah. Engken. Bolon, boy. Sang tua-tua ke nu angi udah ngatur canang. Aluh ji dong nyi makuran mai. Kuring ni alis simpan pensil, tempol ni guru nyi lipstik, sang tua-tua lén pegelem, sang udah nyi ngatur canang, udah langsung buka itu taruh. Mampang anu ko anu apa anu lawang di rong lu, kriuk. Dia nyengking itu berang guru. Mau bawa sering itu. Engken. Entah siapa yang salah, ku tak tahu. Betara di Padmasana masih masuara tiba-tiba. Aha. Begini suaranya itu, pok, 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 pok. Udah siap deh. Bento melinggih di Padmasana. Ini ada Betara kucit dong. Engken? Sorry, yes. Betara di ijo dong. Betara di Lebong, Mas. Di ijo atau di Lebong Betara ya? Ah, Betara di Lebong. Di lawang-lawang. Ini sing nawang ini. Hidup. Iya, tuh. Hidup di Bali belanjit, botak nang nawang awak, nawang gumi, naga, ke. Tuh, je nawang anu nak lén. Di nawang pepetekan tuh. Lebong tuh sing ada Betara. Mapan ada pada umah, kan nang orang umah tuh adanya karang. Adanya terdiri dari dua suku kata. Apa tuh? Kara ang. Kara konsonan, ang aksara nih. Angkala nang ai umah tuh sing dadi nawang ngejang balé. Oh. Yang mula anggon umah. Beli anu jak rumah. Yang rumah itu dari beton. Tuh rumah. Yén umah ada, balé upacara né ada. Ada karang natah, ada karang sanggah, ada Ada karang lebuh. Mangkana bagi telu, umah déwa, umah manusa, umah buta. Disebut dengan sanggah, natah, lebuh. Nah, sanggah umah déwa, natah umah manusa, lebuh umah buta. Cuma jani umah déwa, sing sanggah ada. Apa? Apa ada? Jeroan ada. Ada jeroan? Jeroan. Di rumah, di jeroan gitu. Sing di sanggah ya. Itu jeroan di déwa tuh. Oh, benar. Maksudnya sanggah. Sanggah. Yang beli bang jang balé, jadi ya angkara. Angkara, wah. Angkara maya ganggen, kepanasan umahé. Makanya yén Betara pidan biasa ngelawang. Oh. Kan ada jadi biasa tradisi gitu. Oh. Ngelawang pidan jadi beralem Betara kétoang. Jang di pura gén. Pura. Kramané kema pada tangkil nang situ. Oh. Yén pidan Betara di karangé, yang karangé bersih. Bersih. Karena ngelawang dari pintu ke pintu. Pintu ke pintu. Jadi manusiané kok tangkil ke pura, Betarané bersih, nang kedua, bin karangé kotor, bin ya kan. Bin ya kan. Oh. Tuh, anu nih. Baru tuh. Makanya gitu. Nah, nah. Mau ngerti jangan? Apa? Ngelawang. Makanya di lebuh ngatur canang. Jadi ngatur canang, yang Ida Betara ada ngelungin, ngatur canang ngayah ke jalan. Ke jalan. Yang lagu ngatur canang ke lebuh harus majeng ke ané madan lebuh ke umah. Nah, agana lebuh. Lebuh apa gini? Lebu. Lebu, eh? Mencelep, melebu gitu, mencelep. Oh, pantes. Jadi tongos mencelep, makanya sing madan pebesuan tuh. Oke, tuh. Inggih, tawang cing lebu tuh. Lebu kene aja mangkene. Mas, sampean durung lebu wus metu gitu. Itu cuma munyi gitu. Itu udah, Mas, anu, karya gedé masih itu. Itu. Ulang bekelam menang berarti kan? Itu. Lalu, eh. Lalu itu. Lalu tempe. Sampean nih. Lebu sudah wus metu kata aja. Oh, melebu udah jelas. Makanya jadi igal bajin. Nah. Legong gabungan. Ngomong apa? Gabungan antara apa dulu, Ji? Semua gimana pusing? Oh, itu mana? Oh, ya. Oh, ternyata itu ada nasi. Ini ada, Ji. Ini ada nih. Oh. Semah. Semah. Tukang suling merinding mas, macam-macam, Ji. Macam-macam, Ji. Citone lekat. Aja, nih. Jangan ngupah ke dulu bulanan. Aja, Ji. Almarhum nang kalah. Teman, Cang. Karena kan ngabuk montor ané misi kaca ban plastik tuh. Nu montor. Nu, saya besuat, besuat. Mau melihat pergi nang. Montor ané misi kaca belakang. Wah. Resek. Hei, kalau banjir, lah, buat si bodoh aja, ya. Jambo, jambo. Si bodoh. Bo. Semua, si bodoh. Bo. Terima kasih, terima kasih ya. Ini enggak. Nah, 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 nah. Si bodoh, si bodoh. Bo. Good, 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 si bodoh. Si bodoh, si bodoh, si bodoh. Bo, orang. Nah, si bodoh, si bodoh. Ngigal. Nah, nah. Waduh, si cewek, si orang apa? Nah, ngigal. Nah. Si bodoh. Tentu orang bo. Nah, si bodoh. Nah, nah. Ngigal. Nah, nah, ini, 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 mau bareng, mau ini ngaji. Iya. Ini mau ini. Banyak malu. Bukannya mau bareng. Oh. Penting masa sih reuni kan. Sing dah, sing dah. Di sini. Mau kenyang, mau di rong dulu, sing dah. Sing dah, sing dah. Hei, kalau buat. Nah, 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 nah. Yes. Wah, iya. Oleh cang, cang jegog ya dua kan oleh cang kecil. Apa ya gede gini. Bisa rekam. Lemo iki ada apa sih tuh? Bote, bote, de. Pak, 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 celon, de. Wih, keras si Dori, ya, keras. Mas, batu ya, ketewe. Wah, pimpinan. Tiga unsur alam tuh. Apa? Antara batu, emas, dan kayu. Tadi gitu. Batu aji, batu yang, emas, kayu tewel. Tiga unsur alam menyatu dadi besik. Dan kenapa digabungkan menjadi satu? Nah, ini mari ya. Tujuannya kenapa jadi satu? Nah, antara emas, unsur mulia. Unsur mulia. Nah, coba kenapa? Kenapa harus disatukan ini? Nah, ya, kalau tidak disatukan berarti dia akan bercerai-berai. Makanya mari kita satukan. Sing filosofi. Apa filosofi? Yang filosofi di Ini kan emas. Mas, mas. Mulia ada. Mulia. Ada modal batu yang, batu aji, batu aji, batu. Batu. Ada kedewel, kayu. Kayu, kenapa? Nah, coba kenapa? Karena mas ini beli batu di kedewel. Ini itu sih maksudnya modelnya gini. Oke. Antara emas adalah simbol energi positif. Positif. Ini ketika nanging pedagingan, tuh ngai sejuk, Mas. Mas. Mas sejuk, makanya pidan panake kelem, bungkunge buka, celebang di iyehe tuh minum pang tis. Pang tis. Unsur mas. Mas. Nah, begitu batu. Batu. Unsur alam. Alam. Nah, kayu. Kayu. Unsur kehidupan. Kehidupan. Makanya yen nak ngai pratimo bahane kayu. Bahan dari batu. Jangin permata batu. Mabenda ban emas. Mas, tuh. Ini simbol keindahan, itulah membuat menjadi suka hati. Suka hati. Tinggal si melinggih ini. Jadi melinggih. Wah, jom, ini mau lenga ciki jam mana? Weh, mau lenga ciki. Inggih. Jam kuda betul menarik apa ya? Jam kutus. Weh, saya. Usan betara masuk ke dalam. Sini apa tawang jam? Macet dulu, macet. Itu macet. Ini jalan Batu Intan macet. Bakal masuk primadona rumah sakit. Kayak kena sih ngomong. Ayo, ayo, lakon, Nyai. Menang, menang. Kena sih ngomong mobil. Saya tidak mau jalan sendiri. Mau sepeda motor. Oh, sepeda motor. Mau beli motor ini? Oh, sepeda baru. Motor apa? Timbal bapak, eh. Apa dah? Emek, emek. Malu ngelah ke bisa orang. Emek, emek. Emek. Emek, emek. Bingung nak bunyi nyamuk murid emek. Apa ya? Emek. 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 Gak usah bunyi. Ada ngelah motornya. Iya, ngelah motor itu janji kenyang. Nah. Beli, oi. Oh. Oh, jangan beli sih. Apa beli? Yamaha ini baru. Apa dah? Fazzio. Oh, Fazzio. Mana enam kuang minggu. Tadi bisa kuang? Fazzio. Fazzio, sing Fazzio. Tapi yang Yamaha menurut hari ini cepat. Cepat hari ini. Cepat luar biasa. Si udah tahu nih. Nih, sudah, anu, nih. Udah jalan mobil lingah, no? Nih, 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 di jalan. Ada. Nih. Cin, cin. Jalan apa, deh? Batu Intan. Jalan aspal. Oh, jalan aspal. Oh, bener, Bos. Tadi lewat di bungut lemon. Di terminal makanya banyak tego, banyak kalah. Ada berbuat, Alfamart dan banyak. Jalan pasar, main. Pasar, seret, buat, buat, Ais. Ais. Wes, Saleh. Banyak rumah Saleh. Apa Saleh? Hebat tuh jadi. Konyang Saleh, Ti. Udah beli motor, eh? 40. Aduh, no. Tadi ini dia nyala bawa bansa apa, Jero? Parkir sing jalan. Wah, kan ini. Kemana, Sat? Kenal. Mula tarik ini cepat. 10 menit, Ci, Fazzio, Ci, cepat tarik ini. Cepat tarik. Masa? Oh, 4 bulan sing mayah cepat tarik. Ini tarik. Ya, lalu, Bin. Kamu nggak bayar 4 bulan, saya tarik. Cepat, cepat. Ini bilang aja saya itu keto, Ci. Dapat gampang tuh. Wah, iya, mahal tuh jadi, Bu, dengan teknologi. Cang bani sing ngejang, cang bani sing ngejang Yamaha di muka rumah aja nih. Tadi gitu? Itu slogannya. Iya. Yamaha semakin di depan, cang di rumah hilang. Walaupun di CCTV. Ih, CCTV kena, kena nih. Mun di CCTV tuh. Cing, jauh main di mana? Di jalannya di Kemilingan sih. Oh. Yang milingan, dangin to bini ada jemat. Mara suud muruk nak tengah to. Oh, nak boleh. Iya, nak pinang matabrak undung itu. Bapak ni putu, deh. Bagaimana? Oh, gitu, Ramo. Ah, kéné yo. Jam kuda mai ngap, gitu yo. Jam sekitar jam 7.30, Pak. Benar, lewatnya sandikala nyan, ya, yén sing kéto, sebelum sandikala lewat, mau setengah itu. Benar. Ya, lewat, yén ngap kemo, ingetang ngebel, gitu. Oh, ngebel apa? Lewat dari seret, langsung nelpon bapak. Pak, kan mau lewat, ya, gitu. Tadi nelpon kita. Orang ngebel, bapak. Maksudnya, ci liwat kemo to jemak, ini klakson motor ya, Pak Haji. Tik, tik, dan ngebel. Sing idang. Adi sing. Wah, menggandeng, masa megarang? Mara meli motor nih. Hah? Yamaha nih, bilang motor cang lek. Bilang, oh, sing, sing nih, bilang nih. Eh, jelek motor cang bilang. Adi bisa ganti jingkel apa? Bunga ninggal di Pura Dalem tuh. Hah? Kutangnya motornya. Adi bisa kutangnya, kan? Lah, nangis nih. Di, sing orang dia cang nih. Mungkin orang telepon-telepon cang, cang, nanang apa, rasa, udah tahu, kan, yang empat mau kurau ya, udah ya. Si Bang Wale. Nanang, gitu, bener. Ini lengar tuh. Nah. Wah, yang kan apa, nanang, tempat mau kurau ya, nai mau kurau, dan apa itu taman, nai apa. Gigi sih bangko gedé nih. Nah, gitu, nanang, Ci. Nanang, Ci, gitu. Empat lo. Empat lo, nai, wah, burau nih, apa itu utama sama apa ya? Mai kau nih, lo, lenyar kau. Apa ya orang nih, gitu, kan? Mai, gua gitu, bunyiin, Jai. Gua kata, dia mati, jangan telepon, di jam mati motor di bidang. Itu di jalan nih, tengah-tengah di telah, di jalan. Tahu lagi setelah itu di jauh. Di tangki ya. Sing tiang ngomong kan motor si telah lagi sih. Oh, mati. Apa tahu aja tangki kan mati. Mati. Bener udah dijel si Nanan. Di samping. Sing si Nanan udah dijel. Nah, jadi si Nanan ada udah di belakang, nyogok ada nih lu. Nanan tuh di samping. Motor si kan mati, bener dijel mati. Itu di tengah-tengah di telah tuh. Tahu lagi setelah tuh dijel. Di tangki ya. Si kan Nanan, nah, udah dijel. Di samping. Kamu lengah aja. Ci, ci, ngomong ya. Bau, si tahu aja loh, ini apa dia mau, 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 nah. Mesti dia mau ya, jangan bawa, bawa, tahu ya, apa dia, tahu. Aduh, aduh, aduh. Dijel motor ci mati. Itu di tengah-tengah di telah. Dijel ini setelah. Di tangki ya. Berarti motor ci mati ke tangki, baru mati kan. Gua motor ci mati hidup. Ayo, nih. Nih, ini, Ci, nih. Nah. Ibu. Ini teman Ibu. Eh, penyanyi ada ini. Nek John. Nek John. Nek John. Penyanyi gagal tuh. Eh, di si macam-macam, Bu, lain jadi. Hah? Iya. MC lain, ah. Jadi oh, iya, MC lain, percaya yang menggendeng apa coba di sini cuma ci, dagar céléng. Iya. Oh, ya, percaya, tahu. Dagar céléng nih, ya, tahu. Iya, segede. Penyanyi, penyanyi, dagar céléng, nih, kan, pada teh. Ya, ibu, deh, penyanyi, dagar céléng, sih, nang. Jadi MC ya, guys. Ah. MC dan John ini. Iya, orang biasa, wow. Dan John. Itu pertama, gitu. Edi Pratama, nyanyi, Sembah. Iya. Itu pertama. Gengge mau gendeng mau munyi gitu lah, anggiane. Judul lagu sih tahu aja. Apa? Asmara. Asmara. Eh, gendeng. Nah. Eh, ini Dek John liu lah gendeng. Ci gendeng ini terbaru ya, dia masih tinggal sama Dek John. Ini berarti ya, berarti ya. Gendeng. Kata mau siap. Nah. Bang, taen tepuk jadi, ih, sokir bisa menggendeng. Oke. Ini baru kan? Oh. Ini kan ada kecil. Wih, sombong, Ji. Ini, ah, aneh, aneh apa nih, tahu aja nih, pertama nih apa? Ini kan ada. Ini ngetren. Ini ngetren, ini sayangnya tunang itu. Ayo, kan. Lempuyangan lo. Ampuraya lo. Itu cuma ninggal lagu dari Lempuyangan. Eh, beden bungut si kecuh aja dah dong, Jai. Beden bungut si kecuh aja dah dong, Jai. Pesesat kan. Ih, cicak. Punya dah dong, sesat dia. Apa orang yang sesat ini, orang? Lagu, Jai. Ini. Cium, cium. Langsung sih pulang dong, dong, dong. Aduh, aduh, Jai. Ini, Jai. Ada viral ini, Jai. Ini, Jai. Ini kena dong. Siap sangkul. Siap sangkul. Siap sangkul, bungut si. Sauk sangkul. Lihat dulu lagi. Awal dengan. Ya, kan? Beli bungut lagi cenik-cenik, bungut cara tabio, ngai lo lala, wah, wah. Paling kangen. Ah, nah, gedé-gedé DJ Maesa dong, Aji. Benar. Hah? Tawang tuh. Tawang alamat ya. DJ Maesa kéné. Benar nih, kan? Petang-petang umahé sepi. Kurang sekedar jumah. Lek bayu jani, umah masih mau kunci. Kita mau kamar mandi, dapat jani itu. Oh, iya, Mas. Wong asal ci magending molas beli. Nih, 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 tawangan, nih, nih, ketawa, ya. Ini Bagus Juari. Bagus Juari. Udah beres, ya? Benar. Oh, Bagus Suratau. Selem, selem badan kau. Bagus Juari, Bagus Juari. Judulnya apa? Ah, seleb, seleb, Pak. Yang ini gedé nih. Hati ngiker, beli ngibing, lek-lek di sisi. Asal. Bagus Juari, Bagus Juari, ada Juari. Judulnya apa? Seleb, seleb, Pak. Yang ini gedé nih. Hati ngiker, beli ngibing, lek-lek di sisi. Ayo, nih. Eh, bojog. Ya. Sing Bagus Juari. Gus Joni. Apa? Sing salib-salib apa judulnya? Salib di Bengkolan. Ya. Sing gitu, ya. Beli gigit, beli gigit, beli gigit di sisi. Sing mau gending ada, ada. Ngendut ada, ada tahu. Oh. Sekarang gini, Sal. Eh, jangan ngelak-ngelak. Sekarang bisa. Mulai sama tangan, udah sakit. Tenang, tenang. Belum mulai, Mas, belum mulai. Liwat intro dong. Dingeh naik gedé. Lale, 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 lelo, lelo. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, mulai. Lepas itu kan. Anu itu, Bang. Oksigen. Oksigen apa? Jemur nih, Pok. Kuat sekian. Ada di asma, ada di oksigen. Ah, jangan oksigen di kayu emas sih paling enak. Apa? Kayu emas apa? Mau periksa tuh. Puskesmas. Maaf, masih kucing ini. Jangan, jangan, jangan. Lo, bulan. Apa gitu, Bang? Itu, itu. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, mulai. Ketik dalam hati kan, nah, ini. Lale, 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 lelo, lelo. Tak, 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 mulai. Without melody, only tak, tak, tak. Jani getok kami bedik. Ci undang ci barang tak, tak, nih. Sing, yo, ke mana mati ci main biasa, ci. Kene, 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 kene. Iya. Lah, di dunia kene. Maksudnya? Kene nak angon contoh luung gumi Batu Aji, persatuan kesatuan, ngidang ya, ora kau bisa mencontoh semeton ini. Oh, iya. Mari kita bersama-sama. Begini, si Badang kene nak. Baik satu, baik dua, cang rek. Cang milu. Milu, cuma nolak ini. Jadi cang baik dua. Baik satu. Cang baik satu. Jadi cang Prabowo. Si Anies Prabowo janggal. Coba daya, saya menang dong. Oh, ya. Baik satu, baik dua. Rek. Oke. Pas. Berarti ci baik satu, ci. Siapa baik satu? Sing Anies baik satu. Sing siapa baik satu? Yang baik dua. Ada hukum politik. Nah, ada catatan. Apa, apa? Berarti kan baik dua, cang ada mau, ya, ci baik satu. Oke, cang satu, dua, ya. Ya, kan orang. Tadi udah. Nah, senap bahasa aja, eh. Ya, sudah, mana, Mas? Nih, nih, nih. Nah, nah. Ini nengil. Eh, satu mulai nih. Ah, satu. Satu, satu. Mana? Satuané pragat keroh. Sira? Sira kabeh. Dan maksud yang nyén? Nyén kabeh. Punapi? Ada sing nganggo punapi jadi suba nganggo berkas. Betara niki. Betara Tawang gitu. Nih, dia udah nyadar. Kita sih ada nama itu. Mana ini jalannya? Ini jalan. Oh, nyén lapis 100 nih. Langsung sadar. Yudi Krisna. Yudi Krisna, Bayu KW nih ya. Bayu KW. Iya. Ayo kencana tuh. Sawang pelaku. Bisa apa lo? Iya. Langsung, baik kedua, kan, baik kedua. Masa sih milu? Wah, iya, iya. Bisa apa, langsung, baik kedua. Iya. Dua, tarorari, dua. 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 Ada tulis sebut saya. Oh, ini numpuk ini. Kunci. Mas, Mas, Mas. Du, du, dua. Du, du. Du, du, du. Pesak, sesak, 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 sesak. Dua pesak. Adi wong pesak. Apa? Baby shark, dada, dada, dada. Eh, kada ji nak nyelik belajar ni, kada ji. Nah, sudah situ. Dua, langsung. Dua. Dua. Kenceng tu. Emosi mangkunya. Ibu. Aduh, niki punapi niki ampun atur segan niki. Ibu. Sira, sira. Ibu. Ibu ten mriki. Sira mriki. Aji. Aji. Nak keroh apa tadi, Om? Lumayan kerohan sadar nih. Sadar ya, kan? Ini sini kerohan. Dia mundur. Tadi mundur? Sandal nih, Lé. Bos karuan popet sandal. Nyentuh gudang. Dua gelam sih. Jadi kene naik, dia lagu gending, jangan luluh. Bang ada aja.